Alafai maia Samoa i fanuga lelei i lenei taeao fou, ae omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Aua le fetaupelopeloaʻi, ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua, e mamao ma maualuga le mea o lo o e afio ai. O lau afio o le Atua foafoa o le na faia le lagi ma le lalolagi. Na e faia foi le tagata i lou lava faatusa paia. E le gata ina ia fai ma tausimea o lau foafoaga mamana, a ia loa e le tagata ona avatu le viiga o le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. O le ala lea ua matou o atu ai i luma o lau afio i lenei taeao, matou talosagaina ai le afio mai o lou Agaga Paia, tautoaluaina o matou tagata tapuai taitoatasi, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai. Iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga, ona o Iesu Keriso ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, maua mai lea i le Feagaiga Fou. Kolose o lona mataupu e 3, amata le faitau mai le fuaiupu e 5 seia fagata mai le fuaiupu e 11. Kolose mataupu e 3, a lona fuaiupu e 5 seia fagata mai le fuaiupu e 11. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, ia outou fasiotia outou itutino uma o le lalolagi, o le faitaaga, o le amioleaga, o le faamataitu, o le tuinanauleaga ma le matapeapea, o le ifo i tupua lava lea. O mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua. O outou foi na outou savavali ai foi anamua, a o outou nonofo ai. O onapō nei, ia tuuese ai e outou lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, ma le upu mataga ai o outou gutu. Aua le fetaupelopeloaʻi, ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. E le o i ai se Eleni po o se Iutaia, o se peritomeina po o se le peritomeina, o se tagata o nuu ese po o se Sekutia, o se pologa po o se saoloto, a ua iā Keriso mea uma, o i ai foi o ia i mea uma lava. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Kolose lona mataupu e 3. Ae ua ou faaaogaina le fuaiupu e 9 ma le 10 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. Aua le fetaupelopeloaʻi, ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, Fanau fouina, tala atu o le faapologaina ma le faasaolotoina. Fanau fouina, tala atu o le faapologaina ma le faasaolotoina. Reborn, beyond slavery and freedom. O le gasologa o le soifuaga, e E fatufatu e le tuanai le taotoga o le aso, e luitauina ai le taimi nei mo a taeao. Aua e lagi fetaliai e le talafaasolopito ma tala tuutuutaliga le sailigamalo ananafi, ma faamanatu mai ituaso toilalo e matimati ai le ola. O le faanaufouina la e pei ona aumai e le manatu autu, o foliga vaaia o le tagata ua ia talitonu ma le mautinoa, o le matafelefele o luitau na lutia ai le savaliga o ananafi, ua afua ai le tagata fou o le aso. O lagona tuusao ia o lo o mamanu ai le manatu autu o lenei aso. O le faanaufouina ina ua tepa i manuia o le Atua, i le fulitua malie atu o le pologa, ae ulufale i se olaga saoloto. Foliga faapea se ata o lo o aumai e le vaega o le tusi a le Aposetolo i le au Kerisiano i Kolose, pei ona tatou faitauina nei. Aua so o se feau tusitusia i ia foi vaitau o le leai o ni auala o fesootaiga faaonaponei, e i ai lava mafuaaga taua na tusia ai se tusi. Mo le Ekalesia i Kolose, o le ute lea o le feau faamalosi a le Aposetolo, e sili lava Iesu Keriso. O le taumafai o le Aposetolo e faamanino nisi o aoaoga sese ua lofia ai manatu ma lagona o le au kerisiano, ina ua foliga ua i ai Tulafono ua fausia e le tagata e fai ma faitotoa o le kerisiano. Le ala lea o le faaaogaina e le Aposetolo o le gagana faatusatusa, o le tuanai ma le taimi nei, o le lalolagi ma le lagi, o le tagata tuai ma le tagata fou. E pei ona manino i le fuaiupu ua faia nei ma matua, aua le fetaupelopeloa'i ina ua toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa, e faatatau ia foliga i Le na faia o ia. E foliga mai ua i ai le ola faafoliga i tagata, a i ai faatasi ma tagata o le lotu Iutaia, ona faamaoni lea ma auai faatasi ma tagata Iutaia. Ae a sau foi le faapotopotoga o tagata kerisiano, ua sui lagona ma le talanoa. A o uiga tuai ia e manatu le Aposetolo e le tatau ona toe vaaia. E le o toe moomia le ola faafoliga ma le fetaupelopeloa'i. Ua musu e inosia ona o se suiga ua faia e Keriso i le ola. O amioga fai mai le matua ua tatau ona toeseina mai le kerisiano ua moni ma faamaoni le talitonu i le Atua. Mo le Aposetolo, a le mafai ona alu ese mai le tagata i uiga nei, e le mafai ona fanau fouina. Ma o le a faapologaina foi ma le maua ai se saolotoga. Leitioa faaaoga e le Aposetolo le fasioti le tagata tuai. O se upu e matuia lona faaaogaina, a o le loloto lea o le augani o le Aposetolo. Ua moomia ni tagata fou. Ua moomia se Kolose e fanau fouina ia Keriso. E le o moomia se Kolose e fagutugutulua se i tulou lau faafofoga. E le o manaomia se Kolose e ola faafoliga. Ua le ese lava ma le faapea atu o le Aposetolo, se Kolose, ua lava ia na ituaiga olaga e le maua ai se nofo lelei. Sa outou ola ai anamua ma e leai leai lava se mea lelei na maua ai. Lea la e manaia ai le vaega mulimuli o le matua. Ia oofu i le tagata fou, ina ia foliga i le na faia o ia. Toe faafoi lava e le Aposetolo le tagata i lona faasinomaga. Po o fea lava e aga i ai le sa o le tagata, aua lava ne i galo, o i tatou na faia e le Atua i lona faatusa, ae na faia i le lelei atoatoa. Moomooga o le Aposetolo, ia oofu i le tagata fou. Ia lagona e le tagata le mafanafana o le alofa faamagalo o le Atua na ala mai ia Keriso Iesu. Ae ala ona femoumouai le tagata, ona e le o maua se mafanafana i le tulaga o lo o i ai. E maalili le faatuatua aua e alu pogisa i le Atua. Ae a oo ina nofo fale ia Satuiamaa o le kerisiano i tatou na faia e le Atua i lona faatusa, e fanau fouina i tatou i aso ma taimi uma o le soifua ma le ola. Samoa e ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao, o lea foi se faamanatu o le talalelei mo i tatou uma. Ua loa tausaga o faalupe o le atunuu e faavae i le Atua. Ua autausaga o tali faalumaga Samoa i le alofa sasaa mai o le Atua. A o le faamanatu o le talalelei. Ia tatou toese ia uiga tuai ma mafaufauga tuai, ina ia fanaufouina i tatou e ala i le alofa tunoa o le Atua, o le tatou ala lea i malo. O le ala i le saolotoga ua maea tapena e le Atua e ala ia Keriso. Aisea la tatou te toe fepelopeloa'i ai? Aisea ea e faapologa ai tatou i le ola faafoliga? O le fesoasoani a le talalelei, ia fanau-fouina i tatou. Ua moomia se Samoa fanau-fouina, ma ia manatua, o le taimi lava e oofu ai tatou i le ofu o le tagata fou mai le Atua, e le toe i ai se fagutugutulua se i tulou. E le toe i ai se ola faafoliga. Ua faia amio e faamalie ai le tagata ae soli ai le Tulafono a le Atua. Ua salu ai i lalo o le fala le amiotonu, ae laga i luga le fepelopeloa'i ma amio tuai. O amio fai mai le aposetolo, o amio mataga. Samoa e, e leai, leai lava se isi ala i malo. Ma ia o tatou manatua, ia atagia fofoga o le Atua i a tatou faaiuga fai. Le faatusa lea na faia ai i tatou, ina ia atagia pea fofoga o le Atua i mea uma tatou te faia. O Iesu Keriso lava ia i lona soifua ma lona maliu, na fanau fouina ai le tagata agasala ma avea ai ma tagata saoloto, e ala i lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. Ia i le Atua le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 302, 302 le pese tatou te pepese ai. Le pogisa ua alu, ua oso mai le Ua tele lou mamalu, Ko matou nei tama, e lagi ua pupula, faapea ma lalo nei. Ua usu mai e manu, viiga e lelei. Lau ma vau fuga, ua puaina mai. Manogi eseese, ua matou fiafia ai. Mae ua galuega, mae ono tausi mai. Ua gutu lou alofa, ua matou manuia ai. E fia fai taulaga, fia fai le faafetai. Le Alii le alofa, le tausi pea mai. Ua faafetai alofa, matou te faamanu. Le ola e le uma, ua aumai e Iesu. O a tatou talosaga, talo o le faafetai, faatoesega, tuuina atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O lau afio le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava, o le Atua faamaoni. O lea lava alofa ma lou faamaoni ua matou molimauina i lenei taeao fou ua e faaopoopo i lo matou ola. Ua fotu i manu ataata o lenei taeao fou, ua matou lagi ai au viiga e le aunoa, ina ua topule lau afio i le ola manuia o lau fanau kerisiano. Ia viia lau afio ona o le alafa'i mai o lau fanau kerisiano. Faafetai ua togo malama o lenei aso fou, ae o lo o maua i matou le ola ma le malosi fou mai lau afio e tapena ai lenei aso ma ona fuafuaga. Faafetai aua e ui lava ina feagai si o matou atunuu ma le gasegase a Malo, ae o lo o manuia tagata uma lava, mai lava i ona taitai seia paia ona tagatanuu. Manuia foi o matou tama ma tina matutua, seia paia a matou fanau iti. Aemaise ai lau Ekalesia i lau aufaigaluega totofi, mai lava i ona taitai seia oo i ona tagata-lotu, e le gata i Samoa, ae faapea foi i atunuu e mamao. Matou te talitonu i le faatuatua o lo o manuia i matou uma i lou alofa tausi mai. Faafetai i lau faasinoga i lo matou ola. Ua matou iloa ai ona avatu mea e tonu mo lau afio, ma ia viia ai lou silisili ese. Faafetai i au Afioga Paia, ua faia lava lea ma taiala i o matou ala uma, e aoai ma faapoto i matou i uiga loloto o lou finagalo, ina ia o matou iloa ona tausi le va tapuia ma lau afio. Faafetai i le faatasi mai o lou Agaga i taimi uma e le aunoa. E musumusuina o matou tagata i le faamaoni o lau afio, tautoaluaina la matou auaunaga, aemaise o lo matou fesoasoani sili lea. Ae silisili le faafetai, ona o le taulaga tutasi na osia e lau afio e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, na togiolaina o matou tagata agasala. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, e tonu ma sao au faamasinoga uma lava. Ua e alofaina foi i matou i le alofa ua sili ona atoatoa. Paga lava lea ua le tusa lea ma le matou tali atu e ala i a matou uiga toilalo. Matou te tautino atu, o i matou lava o se atunuu agasala i ou luma. Ua avea le poto ma le iloa ua matou maua, ua matou faasausili ai o matou loto ma vaai maualalo ai i nisi uso a tagata o taumafai atu mo lau afio ma lou finagalo. Ua tele foi na matou le faamaoni e faaaoga tatau taleni ma agavaa na e foai mai mo i matou, ma ua matou faaaogaina foi mo so matou viiga, ae galo lava lau afio. Ua faatumutumulima la matou auaunaga i lau afio, ua femoumouai lo matou ola faatuatua, ina ua pupū o matou loto i tuinanauga o le lalolagi, ae ama ai la matou vaai i lau afio. Ua matou faatuatuanai i le musumusuga mana a lou Agaga Paia, ae ua matou faamoemoe i so matou malosi, ma ua galo ai le auga ma le faamoemoe o le ola auauna mo lau afio. Ava le Tama e, avea ia le maliu o lou Alo pele o Iesu Keriso, ina ia mamā ma magalo ai o matou agasala uma lava. Aoao mai pea lau afio, ina ia o matou lagonaina le loto salamo faamaoni, fulitua i le leaga, ae ofoina atu atoa o matou tagata mo lau afio ma lou Malo. Le Atua talimana oe, o lau afio e malie ai o matou manao i mea lelei uma. O lau afio lava e malu ai Samoa mai faafitauli o le ola. Matou te tatalo, alofagia si o matou atunuu pele. Fesoasoani mai lau afio i faafitauli o feagai ma o matou taitai ma faamanuia ia te i latou i le faatofalaiga, aua le saogalemu o lau eleele ua faia mo matou tofi. Faamanuia i ou tagatanuu i atinae ma taumafaiga ua ofoina atu ai le auaunaga mo lau afio. Alofagia nai o matou tama ma tina matutua, o i latou o lo o po le fala ma ula le iula, aua se manuia o le atunuu. Faamanuia i a matou fanau iti, aemaise le tupulaga lalovaoa, o le lumanai lava lea o si o matou atunuu. Alofagia i latou ua gafa ma le fatuaiga tausi, le tautua ma le auaunaga mo tama ma tina matutua. Faamanuia i o matou laufanua lanu lauava ma ona ogasami lanu moana, ia faatamaoaigaina pea aua le manuia o ou tagata lautele. Faamanuia Taitai o lau Ekalesia, aemaise o auauna totofi i so o se fatafaitaulaga o lo o tapue ai le ola faatuatua o ou tagata. Ia foai e lau Afio le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga, ina ia tumau le faamoemoe ma le faatuatua i lau Afio. Faamanuia i lau kolisi faafaifeau, le fofoaina o i latou ua ofoina le ola e autau mo lau afio. Faamanuia i le Pasefika ma le lalolagi atoa, ia tuuitiitia taua ma fevaevaeaiga, ma laveai lau fanau kerisiano ua sauaina pea ona o mailei a le fili ma le tiapolo. Manatua i matou tatalo i latou ua alafai mai i le pogisa o le lalolagi ona o faanoanoaga i lau valaau paia e ala i le maliu ma le oti, ia i ai le mafanafana o lau afio. Galue maia lou mana silisili ese i lenei aso ma ona tiute. O lavasiga uma o le ola ua totofi ai i matou taitoatasi, ia i ai le manuia ma le filemu o lau afio. O i latou ua le maua se mapusaga ona o faafitauli o lenei olaga, lagomaluina e lau afio lagona ootia, a ia aualiitia e lau lava mana, ina ia maua le filemu o lau afio e le aunoa. O nisi nei o a matou tatalo le Alii e, faatasi ai ma tatalo le leoa i loto ma agaga o lau fanau kerisiano, ia tō lau pule faitoatasi, ae aua lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, ia tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau foafoaga atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.